Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, Seyf ATR, Qırımnıñ sesi yayında olmalı degen marafonnı seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki bu bölükte Qırım ve Qırım etrafındaki eñ soñ haberlerni muzakere etecekmiz. Sayğılı arqadaşlar, siz de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızda rejissörlarımız telefon nomerasını taqdim ete. Bedava şekilde ya Viber, ya da Skype vastası ile Studiyamızğa telefon açıp sualleriñizni seslendirmek imkânı bar. Eñ baştan, adet üzre yayınımızğa Roman Spiridonovnı şimdi bağlayıq. O bizlerge Zaman informatsion programmasına neler azırlaylar añlatacaq. Roma, selâm aleyküm, diñleymiz seni. Aleyküm selâm, Gülsum. Сегодня в наших выпусках мы будем говорить о таких темах. Положение крымских татар в оккупированном Крыму, перспектива освобождения политзаключенных Кремля, искусственное замещение оккупантами этнического состава полуострова, подготовка крымской платформы. Такие темы лидер крымско-татарского народа Мустафа Джемилев и председатель Меджлиса Рифат Чубаров обсудили в Киеве с директором института Маккейна и бывшим спецпредставителем Госдепа США по Украине Куртом Волкером. По информации председателя Меджлиса, на встрече говорили и о реализации неотъемлемого права на самоопределение крымско-татарского народа в составе Украины. А в воскресенье в Меджлисе прошла встреча национального лидера с членами Меджлиса, делегатами Курултая, представителями крымско-татарских общественных организаций, журналистами, а также руководством Духовного управления мусульман Автономной Республики Крым. Часть участников э, этой встречи э, была из оккупированного Крыма, поэтому участвовала в совещании э, онлайн. И, как сообщил на своей странице Facebook Рифат Чубаров, встреча пошла по правилам Чатем-хауса. То есть участники не имеют права разглашать за пределами мероприятия авторство тех или иных мыслей, о которых шла речь на встрече. Известно лишь о том, что э, говорили о том, как активизировать работу Меджлиса и Курултая в условиях оккупации и о будущем национального движения крымско-татарского народа. А российский президент Владимир Путин не приедет в оккупированный Крым 18 марта, в день так называемого присоединения Крыма. Ограничится телемостом из своего бункера с так называемой общественностью и оккупационными чиновниками полуострова. Оказывается, оккупанты в этот день ждут провокаций со стороны Украины. Об этом заявил пресс-секретарь российского президента Дмитрий Песков. Он сообщил, что российские спецслужбы обладают необходимой информацией и будут готовы отреагировать. Правда, какие провокации имеются в виду, Песков не уточнил. Расскажем и об обращении крымско-татарских старейшин из Ленинского и Белогорского районов оккупированного Крыма в поддержку политузников Кремля. А, расскажем, о чем говорили бывшие политузники Кремля и дипломаты на специальном заседании Совета Безопасности ООН. Расскажем о том, почему в южнобережном поселке Парково оккупанты не только выселяют людей из их квартир, но и заставляют разбирать жилье за свой счет. Вот такие новости и такие темы, о которых мы будем говорить сегодня в наших выпусках, не только это – поэтому, чтобы не пропустить больше, смотрите нас в наших выпусках на украинском языке и на крымско-татарском. Гульсум. Sağ ol, Roman. Bu bizim mühbirimiz Roman Spiridonov edi. Onıñ aytıp keçken haberlerini şimdi Qırımtatar Milliy Meclis azası Gayana hanım Yükselnen muzakere etmege azırmız. Gayana hanım, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Gayana hanım, bir qaç mevzu bar siznen laf etmege istegenim. Birinciden, Refat ağa Çubarov özüniñ Facebook saifesinde yazğanına köre, tünevin Milliy Mecliste, işte, qırımtatar faalleri, Milliy Meclis azaları ve jurnalistler arasında bir körüşüv olıp keçken. İşte, esas sualler nasıl edi ve bir de bir siziñ teklifleriñiz oldımı? Aqiqaten dün böyle bir körüşme oldı Mecliste. Mında qıta Ukrainada öz faaliyetini alıp varan qırımtatarlar toplandı. Şimdilik o toplaşuvıñ printsipi açıqlandı. İsimlerni bermeycem ve kim ne ayttı onı söylemeycem, amma esas mesele Qurultay ve Meclis saylavları. Malüm olğanı kibi, 2018-de Qurultayın, Meclisin vaqtı pıttı, çünki soñki saylav 2013 senesinde, o zaman serbest. serbest Qırımda keçti, beş yıllıq bir Qurultay ve 2018-de o Qurultayıñ kondentsiyası böyle formal bir şekilde baqsañ, yaqlaşsañ pite. Ve bu fikir etrafında böyle körüşmeler oldı. Bilesiñiz, bizim mındaki olğan gençlerden, qırımtatar gençlerden böyle bir fikir peyda oldı. Atta ve atta ATR efirlerde o seslendirildi. Yani yedi yıl keçti, yedi yıldan, yedi yıldan daha ziyade ve Qurultayğa, ondan soñ Mecliske yeñi saylavları keçirip, Qurultayıñ içinde olğan delegatların sayısını, böyle insanlarnı deñiştirmek kerek. Öyle bir teklifnen keldiler ve bunıñ etrafında muzakereler oldı. Yani şimdi isimlerni bermeycem, esas bir pozitsiya olaraq añlatmaq isteyim. Bunıñ tarafdarları, bu fikirin tarafdarları gençler. Esas noqtası, deyler ki, yani Qırım, tabiy, işğal altında, amma zemaneviy böyle vastalar bar, media vastaları, kerek olsa platformalar, kerek olsa Zoom, çeşitli bağlanma böyle imkânlar, elektron şeklinde bu seçimlerni keçirebilirik. Örnek olaraq, Amerika Qoşma Ştatlarını köstereler, Estoniyanı köstereler, çünki Avropa Birleşmesinde, bilesiñiz, Estoniya bu konuda böyle önde kelgen memleketlerden birisidir. Menim körgenim kibi, bu fikirge qarşı çıqan orta yaşta ve orta yaştan ziyade olğan qırımtatarlar bar edi, çünki bunıñ aqiqaten Buña qarşı çıqmaq içün bir qaç tane pek ciddiy usus bar. Yani birinci usus, aqiqaten seçimler burda, qıta Ukrainada yapılmaz. Seçim yapılsa, mutlaqa Qırımda yaşağan qırımtatarlarnı buña qatmaq lazım. Amma şimdiki işğal vaqtında bunı serbestçe yapmaq, qolayca yapmaq mümkün degil. Aytıldı kibi, yani seçimler on aşamadan oluşa, on etaptan. Ve onlardan bir qaç tanesi mutlaqa böyle canlı olacaq, medianen olmaz. Bu, bir. İkinci, o zaman seçimlerge 2013 senesinde ATR ve Meydan yardım ete ediler. Şimdi onlar Qırımda serbest çalışmaylar. Ondan soñra. Esas ve müim bir noqta, böyle bir seçim yapılsa, mutlaqa anda işğalciler ve onların yanında olğanlar Qurultaynı, Meclisni elge keçirmek isterler ve bunı qullanırlar. Ve dörtünci noqta, legitimnost meselesi, yani malüm olğanı kibi, nevbetteki Qurultay ne zaman başlasa çalışmaya, birinci künden itibaren, şimdiki Qurultayın vazifesi pıtyadır. Yani, demek ki, biz bunı da yapmadıq. Ondan önce bir seçim keçecek, bu protsess keçecek, yeni bir Qurultay delegatları saylanacaq. Nevbetteki Qurultay başlandı vaqıt, birinci künden, şimdiki Qurultayıñ vazifesi pıtyadır. Yani, biz bunı yapamaymız, çünki imkânımız yoq. Dolasıyla, şimdilik er kes özüñ vazifelerini devam etmektedir. Yani, bu qısqaca. Er alda bu kibi meselelerniñ muzakere etilmesi, toplaşması, laf etilmesi Qırım qaytarıluvı yöñelişinde böyle müim areketlerden biri dep sayam. Gayana hanım, bunen beraberlikte bugün de böyle bir adiy bir kün degil, bugün on beş mart, siz de bilesiñiz, aynen şu kün, 2014 senesi, yedi yıl evelsi qırımtatar faali Reşat Ametovnıñ İşkencelengen bedeni Qarasuvbazar rayonı Orta Alan köyünde tapılğan edi. O sebepten onıñ hatırasını da bugün yayınlarımızda añamız ve bunen bağlı sizge de bir qaç sorularım olacaqtır. İşte, Gayana hanım, Reşat Ametov bugün nasıl bir timsaldir biz içün ve onı nasıl şekilde añmaq daa doğru? Ya, bilesizmi, Gülsüm hanım, o yedi yıl keçti aradan, amma sanki o künler şimdilik keçken künler kibi. Men o künlerni pek yahşı hatırlayım. O zaman emen-emen er kün toplana edik. Atta ve atta bugün başqa bir olay keçti. Yani bugün Meclis açıqlamanen çıqtı, dedi ki, Qırımda yaşağan insanlarğa, tek qırımtatarlarğa degil, er kesge, Bu qanunsız referandumğa qatılmañız, asla ve asla yer almañız. Reşat Ametovnı, Reşat Ametovnı hatırlayım. Hatırlacaq olsaq, biz martın başında bu haberni aldıq, Mecliste o laf etildi ve o zaman bütün elimizde olğan imkânlarnı, insanlarnı, bağlantılarnı qullanmaya çalıştıq bu adamnı tapmaq içün. Ve, afsus ki, eki aftadan soñ, tam on beş martta Reşat Ametovnıñ cenazesi oldı. Ben o künlerni pek yahşı hatırlayım, çünki Abdal mezarlığına epimiz bardıq, qatıldıq o cenazege. Yani Reşat Ametov qırımtatarların bir timsalidir, bir örnegidir. Yani qırımtatarlığınların temiz yüreklerin, böyle açıq göñülniñ, ya isterseñiz böyle saflığın bir timsalidir. Çünki insan aqiqaten patriotik niyetlernen, böyle can yürekten qatılıp, aqiqaten öz memleketini, öz devletini qorçalamağa tırışa edi. Biz epimiz bilemiz, o birinci künlerde voyenkomatqa keldi. Voyenkomatqa kelip, Eline silâh alıp Ukrayina içün savaşacaq edi. İç bir şeye baqmadan. O zaman Qırımda bir sürü rus askerler bar edi. Böyle sürüm-sürüm kire ediler yarımadaya. Amma bu adam, yani qırımtatarların patriotizm, vatan sevgisi, vatanperverliğini köstergen bir adamdır. Ve özün böyle printsipial pozitsiyasınen, afsus ki, Pozitsiyasınıñ, afsus ki, böyle qurbanı oldı. Alla ramet eylesin, ruhu şad olsun. Yani, men belesem, qırımtatarların, qırımtatar tarihinde, qırımtatarların avdet tarihinde bu adam mutlaqa yer alır. Ve 2014 işgali zaten tarihke kirgen bir vaqia, zaten kirgen bir olaydır. Ve bu olayın içinde Reşat Ametovnıñ yeri mutlaqa olacaq. Biz añlaymız ki, bugünde-bugün işğal etilgen Qırımda qırımtatarlarğa ve işğalni qabul etilmegenlerge qarşı zulüm devam etmekte ve bu problemniñ temel çözümi, Qırımnıñ işğalden qurtulması. Ve bu yöñelişte şimdi Ukraina ükümeti, siz menden daa yahşı bilesiz, çoq böyle teşebbüslerde bulundı ve olardan biri, demek, bu platformanıñ tizilüvi ki, bugün, işte, El Kuveytni bu platformağa qoşulmağa davet etti Ukraina temsilcileri. Gana hanım, siz şahsen bu platforma çerçivesinde özüñizniñ faaliyetiñizni, vazifeñizni nasıl köresiz? Çünki Tış işleri nazirliginiñ bu şimdi yapqan platforma teşebbüsi er alda Qırımtatar Milliy Meclisiniñ de qatılımı ile yapıla. Siziñ şahsiy vazifeñiz, yani özüñizni nasıl köresiz bu leyha çerçivesinde? Şimdi benim eki yaqlaşımım bar bu meselege. Birinci, Qırımtatar Milliy Meclisi azası olaraq. Bilesiñiz, biz zaten birinci günden beri bunı aytamız, bu tür çalışmalar, bu tür işler, yani Qırımın gelecegi qırımtatar halqını temsil etken organ olmadan olmaz. Yani mutlaqa bu süreç içerisinde, bu protsessin içerisinde mutlaqa Qırımtatar Milliy Meclisiniñ temsilcileri yer almalıdırlar. Atta ve atta halq ara körüşmelerde eñ yüksek seviyede mutlaqa qırımtatar halqını temsil etken insanlar olmalıdır. Bu birinci. İkinci, Qırım platforma bir qaç yönelişten oluşacaq, bir qaç qat olacaq, böyle seviye. Onlardan men şahsen pek müim körem ekspert seviyesini, çünki, afsus ki, Qırım meselesi bizge şunı köstere, uzun olğan bir protsess, uzun soluqlu, bilesizmi, yani uzun çalışacaqmız ve ekspert yönelişi pek müimdir. Anda menim teklifim şöyle edi, men zaten körüşem, bu toplumnıñ içinde yer alam, tek böyle STKlar, yani cemaat teşkilâtlar degil de, ilmiy ve ekspert saasında olğan temsilciler de olsun ve mında Ukrainada ve atta dışarıda bu meseleye baqan, vakit ayıran, çalışmalarnı yapqan insanlar bar ve mutlaqa, mutlaqa biz onlarnı bu işke celp etmelimiz. Yani demek istedim, Qırımnı tek ukrainler ya da Qırımdan çıqan insanlar añlatmamalıdırlar. Bütün dünyada olğan insanlar ve biz qaysı taraftan ilmiy, ekspert, siyaset, diplomatik taraftan destek alsaq, o destekni mutlaqa qullanmalıyız. Yani onıñ içün iki taraftan yaqlaşam ve menim çoq büyük bir ümüdim bar, bu sadece nevbetteki deklaratsiya ya da siyasiy açıqlama içün. qurulğan bir platforma olmaycaq, aqiqaten strategiyasını, aqiqaten kontseptsiyasını ortağa qoyğan bir platforma olacaq ve biz epimiz bunıñ etrafında, bunıñ çerçevesinde çalışacaqmız. Çoq sağ oluñız, Gayana hanım, bizim suallerimizni açıqlağanıñız içün büyükten-büyük teşekkürler. Sağ oluñız arağanıñız içün, hayırlı yayınlar. Cümlemizge Gayana Yüksel, Milliy Meclis azası, bizle canlı bağda edi. Şimdi daa bir Milliy Meclis azamız Bekir ağa Mamutnı yayınımızğa bağlap, onen de bir qaç suallerni muzakere etmege planlaştıramız. Bu Qırımda şimdi yüz bergen, yüz bermege devam etken ve yaman saqlanılmağa devam etken suv probleması, bunen beraberlikte, elbette ki, 2014 senesi vahşiyce öldürilgen ve işkencelerge maruz qalğan Reşat Ametovnıñ hatırasını añamız. Malüm olğanı kibi, 2014 senesi üçünci mart künü Nazirler Şurasınıñ binası yanından Reşat Ametovnı samooborona degen işte insanlar qaçırdı, qaçırdılar ve soñra onıñ cansız bedeni eki aftadan soñra, bu sözde referendumnıñ arifesinde tapıldı. Qarasuvbazar rayonı Ortalan köyünde. Bundan soñra, siz de biledirsiñiz ve bilesiñiz, bir çoquñız zaten Reşat Ametovnıñ cenazesine qoşuldı, biñlerce qırımtatarlar onı defn ettiler. O künden bu yana Reşat Ametov Qırım işğaliniñ ilk qurbanlarından biri sayıla. Suv problemasını muzakere etmege istegen edik, sayğılı arqadaşlar. Sizlerge de soñki haberlerni aqtarmağa, aytmağa isteyim. İşğalci, demek Qırımnıñ işğalci ükümeti Ukrainağa qarşı böyle bir ceza davası açacaq eken ve sanki dersiñ on, 20 trillion ruble para tazminatı almağa istey ekenler, faqat bu davanı qayda, bu şikâyetni qayda berecekler da belli degil, aytmaylar. Keliñiz, anda işte bu bir işğalciniñ tsitasını diñleyik, Yefim Fiks bu mesele aqqında ne aytqan. Буквально на следующей неделе будем проводить мероприятия, связанные с подготовкой иска по водной блокаде, которую осуществляла Украина. Сейчас считаем ущерб. Это где-то, на наш взгляд, между 10 и 20 триллионами рублей. Должны выйти на эту цифру. Bunen beraberlikte, işğal etilgen Qırımdan faallerniñ bildirgenine köre, anda suv anbarları ve göller qurumağa devam ete. Hususan, bugün Abdurişit ağa Ceparov bizim yayınımızda aytqanına köre, Sudaq regionında Buğaz degen, demek, böyle bir göl quruğan, temiz suv ile göl quruğan, böyle ayttı. Keliñiz, onıñ tsitatasını diñleyik. Це результат не посухи, а надмірного споживання підземних вод. Очевидно, що з пониженням рівня ґрунтових вод вичерпалися джерела, що живили озеро. На жаль, така ситуація не тільки на озері Бугаз, але й на багатьох інших водоймах Криму. Suv ile bağlı problemler çerçivesinde işğal etilgen Qırımda, demek, böyle bir operativ ştab toplantısı, toplaşuvı ötkerilgen ve anda Qırımnıñ suvı degen müessiseniñ işğalci reisi Vladimir Bajenovnıñ aytqanına köre, işğal etilgen Qırımda suv anbarları yağğan qarlarğa baqmadan kene de tolmay ve suv problemi daa da kritik olmağa devam ete. Запасы воды в симферопольских водохранилищах, к сожалению, так же, как и по Ялте, принципиального увеличения не имеют. Мы чуть-чуть улучшили ситуацию по Аянскому водохранилищу. Это для нас очень важно. Там 1 миллион 300 кубов у нас есть запаса. На период перманентных повреждений мы гарантированно будем город удерживать на водохранилищах. Скважины все стабилизировались. Qırımtatar Milliy Meclis azası ve Qırım gazetasınıñ baş muarriri Bekir ağa Mamut bizle şimdi canlı bağda. Bekir ağa, selâm aleykum. Aleyküm selâm, Gülsüm hanım. Bekir ağa, bu suv meselesini biraz siznen muzakere etmege isteymiz. Demek, işğalcilerniñ bergen malümatlarına köre ve aq qorçalayıcı Abdurişit ağanıñ bergen malümatlarına köre, suv anbarları qurumağa devam ete, quyular qurumağa devam ete. Mına siziñ yaşağan bölgeñizde suv ile Problemler barmı? Mına, avgustnıñ soñu edimi, sentâbrniñ başları edimi, nasıl şu bir belli bir rejim ve grafikke kirildi, öyle de devam ete. Böyle ondan soñ, mına soñki ne qadar endi yarım yıl oldı, deñişmeler yoq. Şu işte saba, aqşam anda tahminen üçer saat suv berile. Ebet, nu deyler onı skvajinalardan, bilmeyim işte andan-mından bir yerlerden tapıp, o endi ebet suv anbarın suv degil, başqa menbalardan tapıp, öyle başqa da suv anbarlardan belkim ketirip mında bizim ne deyim işte vodokaçkamızğa qoşulıp, andan işte endi ealige suvlar berile. Lafı çoq ebet, öyle böyle laflar yüre. Bir qaç afta evelsi atta mında sezilgen edi, çeşit böyle bir yanaşma bu meselege. Bazıları, mındakiler, mındaki akimiyet dey, ana, neler, deñizden suvnı temizlegen öyle aletler, öyle Zavodlar çalışmaq kerek. Ebet, olar çoq paalı, qıymetli turalar. Andaki, Moskvadaki akimiyet, olar israrlıqnen dey ediler, yoq, anda özüñiz de qıdırıñız, baqıñız. Ebet, meselen, çıqqanınıñ endi sebebi defalarca aytıldı. O, mında adam çoqlaştı, ebet, arbiy ihtiyaclar çoq kenişlendi. Ve men razım, endi böyle fikir aytılğan edi, eger de Qırım evelki kibi qalsa edi, belkim de oña, ebet, biraz, belkim, Kene de bir rejim kirsetmek kerek olur edi, amma tap bu qadar yetişmemezlik olmaz edi. İşte, er alda vaziyet böyle. No, eali daa tap, ne deyim sizge, daa sezmey, çünki evelki belgilengen grafik boyunca endi adamlar yaramay şeyge de alışasıñ edi. Saba-aqşam şey öyle alıp turalar. Siziñ fikiriñizce, eger böyle devam etecek olsa, ki, körgenimizge köre, yağğan qarlar ve yağmurlar da suv anbarlarınıñ tolmasına yardım etmegen, yani böyle devam etecek olsa, bizlerni ne bekley, yani Qırımnı ne bekley, ciddiy böyle bir problemler ve sorunlar ile yazda endi qarşılaşa bilemi Qırım? Bu, men, ebet, köz ettim, bellesem, endi çoq insanlar bu suv meselesinde mütehassıs oldılar. Biz içün endi bu million kubometrlerniñ evel boş raqamlar olsa edi, şimdi bazı bir belli bir emiyeti bar, añlaymız endi. Degen ediler ki, bu, ebet, bayağı qarlar yağdı, yağmurlar ondan evel oldı, dediler, 12 million kubometrge, demek, bu suv anbarları çoqlaştı, öyle laflar yürdi, lâkin böyle esaplap baqsañ, er bir insannı, misal içün, üç million ealini alıp da, böyle raqamlarnen çalışacaq olsañ, körüne ki, bu bir buçuq, eki aylıq bir İhtiyac, insanlarnıñ ihtiyacı. Onıñ içün, ebet, yazğace ne olacağını onı kimse aytıp olamaz. Çünki bu opresniteller, deñiz suvınen çalışqan aletler etrafında ale daa laflar kete, onıñ tehnologiyası öyle, böyle dep. İşte, onıñ içün, men bellesem, şimdi Qırımda öyle insan yoq ki, qaysı biri aytır, yaznıñ başında ne olacaq Qırımda. Mına men ne içün sordım, şimdi siz de körgendirsiñiz bu haberni, demek işğalci ükümet temsilcileri Ukrainağa qarşı böyle bir şikâyet davasında bulunacaq eken, suv böyle qamaçavı yapqanı sebebinden olar tazminatnı Sayğanlar, sanki işte on, 20 trillion ruble qadar tazminat şimdi Ukrainadan almaq içün dava açaylar. Siziñ fikiriñizce, yani bu davanıñ böyle bir perspektivası, bir kelecegi aslında barmı? Birinciden, o, siyasiy aktsiya. O, nenen bitece ve ne vaqıt bitece ve nasıl basamaqlardan keçece, o belli de, o, Anda bir halqara mahkemelerge barğance, o mında bütün bir basamaqlardan keçmek kerek. Ayda onı tez yapsınlar. Soñ, bu bilesizmi, bizge bekim bir taraftan daa da güzel olur ve Qırım meselesine diqqat bekim ziyade. celp etilir. Çünki Ukrainanıñ pozitsiyası belli. Misal içün, bir insan qomşusınıñ, qorantasınıñ, bilmeyim, bir şeysiniñ kvartirasını zapt ettimi, o, tabiiy ki, bu insanlarnı baqmaq kerek, teminlemek kerek, eger de, bilmeyim, anda saibin quvğan olsa bir yerge. Ve bu halqara qanunlarnıñ norması belli ve men közüm ögüne ketirip olamayım, olar qaysı taraftan nasıl deliller ketirecekler buña, bu halqara normağa qarşı. Onıñ içün bu ziyade aytalar da, men o sözni çoq sevmeyim, amma işte bu bir piar aktsiyası olacaq, soñ elbette körsetecekler ealige, mına biz bir şeyler yapamız, tırışamız. Ana bizni mecbur eterek, işte, ziyade, ne deyim, onı böyle bir propagandistik emiyeti ögge çıqıp tura. Ve, ve, Bekir ağa, daa bir sual bar, bir mesele bar, onı da, elbette ki, sizden de laf etmege ister edik. Malüm olğanı kibi, bu kün on beşinci mart künü qırımtatar faali Reşat Ametovnıñ Cesedi Ortalan köyüniñ yanında tapılğan edi. Mına yedi yıl endi keçti. Reşat Ametov siz içün, halqımız içün, Qırım içün, işğal içün ne demektir? Ebet, öyle şehit ketken insanlarımıznıñ bir sırası bar ve bu qardaşımız, qaysı ki 39 yaşında Bu seçimini yaptı. O da Musa Mamutqa oşap bile edi nege ketkenini. Ve teessüf ki, işte bu onıñ cesürligi böyle bitti. Elbette, onı yaqalağan, onı hırsızlağan, qaçırğan deyler işte, insanlar Azçıq bir, ne deyim işte, bir insan olsa ediler, elbette, belki oña bir şans qaldırır ediler. Apishaneler bar, bilmeyim, bir pek öyle bir sevmeymiz. Demek, o öyle şeyler olarğa aytsañ, kene de öyle bir özü qalsa da, endi bu nenen bitecegini bilse de, demek, ne deyim, aqiqaten de qorqmayıp, bir özüniñ çatal yürekligini körsetip, Onı bu hırsızlağan banditlerge aytacağın episi bir ayttı ve belkim onıñ içün böyle oldumı. Bilesiñizmi, bir beş-altı yıl evelsi nevbetteki sefer Timur Pulat bizge çoq qol tutqan eskiden publitsist, yazıcı, bizge çoqtan ve samimiy göñüldeşlik bildirgen insan, Qırımğa nevbetteki sefer kelgende bizge mağa, Şevket bey Kaybullayev, Ediye Muslimovğa dedi, meni doğru alıp bar, bir yerge, musafirhane anda-mında, aşama bir yerge degil, doğru alıp barıñız Abdalğa, men Reşat Ametovnıñ mezarına bir qaç dualar oqumağa. Öyle de yaptıq, çoq sağ olsun. Men aytmaq isteyim, öyle işte, belkim bilesiñizmi, öyle vaqıt kelir, bu anane olur, Qırımğa bir musafir keldimi, yani iç olmağanda böyle bir bizge yaqın olğan halqlardan, bizim dindaş, soydaşlarımızdan, men bilesem, bu Abdalğa barıp da, anda Şu cümleden Reşat Ametovnıñ mezarını ziyaret etip, anda dua oqup, anda secde etip, işte, ne deyim, işte, onı hatırlap, bu bir yahşı ananege inşallah çevirilir. Ve, elbette, bu 14 senesinden soñ olğan vaqialarnıñ qurbanlarına, inşallah, öyle bir, ne deyim, işte, bir abide Qoyulsa, anda, elbette, Reşat Ametovnıñ adı nasıl işte deyler de, altın sunen yazılır ve o, siz yuqarıda endi Gayana hanım ile bu muzakere etken ediñiz, kerçekten de, elbette, o, öyle bir körümli qaramanlarımız sırasında. olacağına şübe yoq. Ebet, yazıq ki, ondan mına üç evlât qaldı. Biz Timur Pulatnen söz sırası onı, hanım da, balalarını ziyaret etken edik o kelişinde. Ebet, men Refat beynen onı qardaşınen bağ tutamız. Elbette, böyle diqqat mıtlaq kerek, tek degil öyle qaramanlıq unvanı berildi de ve unutıldı. Tabiiy, men aytam, bu yerde endi devletniñ iştirakını. İnşallah, bizim hatıramızda o ebediy yaşar, amma bu yerde, elbette, akimiyet, devletniñ de Qaysınıñ menfaatını da, qaysınıñ degerini de bu qıymetli vatandaşımız köz ögüne tutıp, bu özüni qurban ketirdi, şehit oldı. Elbette, onı hatırlamaq, bilmek kerek. Eñ azından çoq aqlısıñız, eñ azından Ukraina devletiniñ işte Reşat Ametovnı ğa qaraman unvanı bergeninden soñra ailesine bir yardım, destek, bir sermiya ayırılması da çoq faydalı olur edi. Em de üç evlâdı qaldı dep ayttıñız, çoq doğru. Çoq sağ oluñız, Bekir ağa, biz ile bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün büyükten-büyük teşekkürler. Milliy Meclis azası ve Qırım gazetasınıñ baş muarriri Bekir Mamut bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, men ise siznen sağlıqlaşmayım. Şimdi sizlerniñ diqqatına Zaman informatsion programması yayınımıznı devam ete. Soñra biz bu studiyağa qaytıp, soñki ve aytılıp keçken haberlerni muzakere etmege Devam etecekmiz endi başqa musafirlerle. ATR-li oluñız, körüşkence.